Skiptum alla lagnir og svo erum við búin að taka og skiptum alla skúta og flotur og svo erum við núna að fara bara að setja hellur yfir allt saman, nýjar. Já, já, þetta gengur ágætlega. Það verður í næstu viku. Einhvern tímann. Vonandi bara að stemma í næstu viku. Stemmi helgar. Við erum búin að vera að vinna saman alveg. Núna í 1 og 8 ára.